Jotono lamsogo te waisa ketal bidiwo norok no khabai kobai ketal bidiwo inke o bidiwo reaction khaya hintongmani tini ma phaiga te waisa tamni male जों o video tini reaction khailene je Rothindro Deborma tiasa chakri kaya duita star bini besajungno bithi charigoi cold drink bai baksa bithi mix kaya butharmani amono जों tini nailenai aro nukjaka je bini boroi statement mani je samani je bini boroi bai Rothindro a boroi ni bahano sungni aro beraina thangka amoni yagulo aro thangi sogmani yagulo Rothindro ni boroi ni bahanok ni besano tei bini besano telangje dugano thangka dugano thangmani yagulo tam thagengke dugano mani pai rinani thangmani yagulo cold drinks paika cold drinks paimani yagulo cold drinks o bithi mix khairga fertilizer ni bithi fertilizer ni bithi mix khaimani yagulo amono abini besajungno mokhamga amoni mokhamani yagulo tamo ungkha je khobor mangkha je bini bihik sungje besajak ekdom hamya condition klaika amoni yagulo besajak ma kwbangmani yagulo kokku saimanliya engke ekdom siyang baka engke asuk cherai chikonsa bithi mix khai mokhamjak engke bahike tongui mannai ba hayada garo bini bihik ni je statement samani जों nukha je Rothindro Deborma tiasa chakri khaine bo boroi besa hamjaya hinai जों khonaka bini boroi je samani amoni yagulo agirok bo duijona omo hai same besakloi nijeni besano bwthagaine saimangka aro amoni yagulo bo wataro thangui tongui ha bihi amono doctor tlangka asuk saimanjaya amo yang cherai besalo serious condition ong thangka ge asuk bithi charjamo besukle tongui mansinai ba hayada cherai chikonsa ba engke amoni yagulo bini bihik justice sangka je Rothindro no majra marnai Narendra Modi sama tongo je beti bachao beti parao amole boroba boroi bo sapano ungtog chela bo sapano ungtog amo borok sidle amono kwthang ma tongnai amono boroi bo sano kuchugo ma karnai sajakla amoni yagulo bini je tong sitra nugui Swak tu mesti payu nok ni. Sabo buthar ka sabo. Buthar Rothindro Deborma. Binana jari ni tiasar khayu dui tara. Bosa kani? Rothindro Deborma binana jari ni. Rasnagar tulasi ko. Khwai tulasi ko. Inko binana jari ni. Bufan mungkai soji tota. Ingkai bin mungkai Rothindro Deborma. Bobiti bamui telang thago swak tu mesti payu juno khani na hanai. Getui pega ngai bo juno swak khani wo obar khaisi kanga bo charai bamui telang thangai bithi chari ri kha ko botha bithi chari ri kanga charai gba kha khika abuno mangnai te samuti khani ma bothar ka mukhai 1 বছর iko bota 1.5 বছর undro khorokosuk দুইজনা bothar ka botha দুইজনা khorokosuk tong bosaken dong bosakai iko bini masa tongo bini mungko Kusburan ni Deborma besajung ni mungkai, mungkai iko ani masa tongota, mungkai tak. Oke berimang aja na. Berimang, bina agi ni besar berinya, baik kiri kesar. Am tam kai tongna ni osar, am tam kai tongna ni osar. Aja goto nake bor jaga. Goto nake bor jaga go khana. Nangkai mungko behala bari an bahna tu tonglo beraina terang thagu sungong. Terang thangga bo bamui dogan khalai na thangu wa bin je bisungo bithi daja abo ang bin bosago abo bithi bahai suka
ga asta buma an sani sago biti bahai suga aro no somjai thangma kya angkun phanju saimali asa oni cherani boyas ke busu khana 1.5 বছর খা 2 বছর কানা নাই তংকা beranya thangtani aro no aro no biti paitalang thakata biti paitalang ge chari hoi thui thangka kata khoro busu tongni ni basa sik khoro busu dotai kunei kombo masa thui thangka tabo ke bukri kha din basa ke bukri ge sa ni basa ka te sar khlayo rotendro debona no kaijak lai mane khe busu busu rong khana जों खा 10 বছর khna malai mani boba tam boke bithi ro sare khare nang amo age saimiya bobu sabu na ba sayu na age bo khorcha sare jak ni chau ke da age bo ma samuti kan bithi sare oi je soni oi bothar sikha ta oi ko atino ki ko go ta oi ko atino ki wo ko ba khai mang khija bithi sare oi pota ka het ko to ro kharja aro to no tangai aro phaija no khe rang ku saro ya da bo rang ku cha ri tong phano iko busa ka buthar sibai kya gotona ka koita rogong khana gotona ka iko saita rogong khana ta tinini tinini nil mungkhe an mungkhe mitali de korma aja nil bus hai nei tai khorcha bihik tongo ka bini bo age ni ngo khusbara ni de korma abo busa abo ngo boli tongo tam hamo ngo ma abo tanau acha boke tangi bithi sai besar kana besano ro age walai maro ko to walai maro kuriksa ke tangi bethar ini abon sering kaham gereng abon toy thayo tangi no telangna ni hindi abon sering telang ma log log nei ko tan na khaisi kata ini niro para ke bo an para khai bancha para khai binona jari khoi tolasi ko ikan nang tabo bom hai bono sastir na musu bono muti khane busak buthar ma ikan biti sari buthar musu musar am phaji odar khane musunga ikan nang police na information te ha kya ma sama pe iko thanawo sama sahar ga di pano police okhaya kusa odan orang sa goro tongani osa na gurut mana ne yang kali na busa bai jirik kom goro tong de charan boys ke busu khana ma 1.5 বছর khar 2 বছর bu mo khita ma charan ni suhani deborma osa khorong ni bisingo khorong ni bithi chari bata দুইজনা বিসিগো দুইজনা না বিথি চারি বতবাই খা তাই কাইছা কাই 6 মাস তংলাং খা আপরো বই জিবি ওন বতি খাজা বন আপরো বিথি চারি ওই উনকো বকো তংপুর বিথি চারি ওই আপরো আতিন বথার সিগা